J'allais à Lourdes. J'allais à Lourdes, par le chemin de fer, le long du Gave qui est bleu comme l'air. Au soleil, les montagnes semblaient des thym, et l'on chantait « Sauvez, sauvez » dans le train. Il y avait un monde fou, exalté, plein de poussière et du soleil d'été. Des malheureux avec le ventre en avant étendaient leurs bras, priaient en les tordant. Et dans une chaire où était du drap bleu, un prêtre disait un chapelet à Dieu, et un groupe de femmes parfois passait qui chantait Sauvez, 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 sauvez. Et la procession chantait, les drapeaux se penchaient avec leurs devises en or. Le soleil était blanc sur les escaliers, dans l'air bleu, sur les clochers déchiquetés. Mais sur un brancard, porté par ses parents, son pauvre père, tête nue et priant, et ses frères qui disaient « Ainsi soit-il », une jeune fille sur le point de mourir. Oh, qu'elle était belle! Elle avait 18 ans, et elle souriait. Elle était en blanc. Et la procession chantait, les drapeaux se penchaient avec leurs devises en or. Moi, je serrais les dents pour ne pas pleurer. Et cette fille, je me sentais l'aimer. Oh, elle m'a regardé, un grand moment, une rose blanche en main, souriant. Mais maintenant, où es-tu? Dis, où es-tu? Es-tu morte? Je t'aime, toi qui m'as vu. Si tu existes, Dieu, ne la tue pas. Elle avait des mains blanches, de minces bras. Dieu, ne la tue pas, et ne serait-ce que pour son père nu-tête qui priait Dieu. 1889. Lorsque je serai mort. Lorsque je serai mort, toi qui as des yeux bleus, couleur de ces petits coléoptères bleus de feu, des eaux, petite jeune fille que j'ai bien aimée, et qui a l'air d'un iris dans les fleurs animées. Tu viendras me prendre doucement par la main, tu me mèneras sur ce petit chemin. Tu ne seras pas nue, mais, ô ma rose, ton col chaste fleurira dans ton corsage mauve. Nous ne nous baiserons même pas au front, mais, la main dans la main, le long des fraîches ronces, où la grise araignée file des arcs-en-ciel, nous ferons un silence aussi doux que du miel. Et, par moments, quand tu me sentiras plus triste, tu presseras plus fort sur ma main ta main fine, et tous les deux émus comme des lilas sous l'orage, nous ne comprendrons pas, nous ne comprendrons pas.
À Eugène Rouard, le pauvre pion. Le pauvre pion, doux, si sale, m'a dit « J'ai bien mal aux yeux et le bras droit paralysé. » Bien sûr que le pauvre diable n'a pas de mère pour le consoler doucement de sa misère. Et il vit comme cela, pion dans une boîte, et passe parfois sur son front froid sa main moite. Avec ses bras, il fait un coussin sur un banc et s'assoupit un peu comme un petit enfant. Mais au lieu de traversin bien blanc, sa vareuse se mêle à sa barbe dure, grise et crasseuse. Il économise pour se faire soigner. Il a des douleurs. C'est trop cher de se doucher. Alors, il enveloppe dans un pauvre linge tout son pauvre corps misérable de grand singe. Le pauvre pion doux, si sale, m'a dit « J'ai bien mal aux yeux et le bras droit paralysé. » 1888. La maison serait pleine de roses. La maison serait pleine de roses et de guêpes. On y entendrait l'après-midi sonner les vêpres, et les raisins couleur de pierre transparente sembleraient dormir au soleil sous l'ombre lente. Comme je t'y aimerais, je te donne tout mon cœur qui a 24 ans, et mon esprit moqueur, mon orgueil, et ma poésie de rose blanche. Et pourtant je ne te connais pas, tu n'existes pas. Je sais seulement que, si tu étais vivante, et si tu étais comme moi au fond de la prairie, nous nous baiserions en riant sous les abeilles blondes, près du ruisseau frais, sous les feuilles profondes. On n'entendrait que la chaleur du soleil. Tu aurais l'ombre des noisetiers sur ton oreille. Puis nous mêlerions nos bouches, cessant de rire, pour dire notre amour que l'on ne peut pas dire. Et je trouverais sur le rouge de tes lèvres le goût des raisins blonds, des roses rouges et des guêpes. J'aime l'âne. J'aime l'âne si doux, marchant le long des houes. Il prend garde aux abeilles et bouge ses oreilles, et il porte les pauvres et des sacs remplis d'orge. Il va près des fossés d'un petit pas cassé. Mon ami le croit bête, parce qu'il est poète. Il réfléchit toujours, ses yeux sont en velours. Jeune fille au doux cœur, tu n'as pas sa douceur, car il est devant Dieu l'âne doux du ciel bleu. Et il reste à l'étable, résigné, misérable, ayant bien fatigué ses pauvres petits pieds. Il a fait son devoir du matin jusqu'au soir. Qu'as-tu fait, jeune fille? Tu as tiré l'aiguille? Mais l'âne s'est blessé, la mouche l'a piqué, il a tant travaillé que ça vous fait pitié. Qu'as-tu mangé, petite? T'as mangé des cerises? L'âne n'a pas eu d'orge,
car le maître est trop pauvre. Il a sucé la corde, puis a dormi dans l'ombre. La corde de ton cœur n'a pas cette douceur. Il est l'âne si doux, marchant le long des houes. J'ai le cœur ulcéré. Ce mot-là te plairait? Dis-moi donc, ma chérie, si je pleure ou je ris. Va trouver le vieil âne et dis-lui que mon âme est sur les grands chemins comme lui le matin. Demande-lui, chérie, si je pleure ou je ris. Je doute qu'il réponde. Il marchera dans l'ombre, crevé par la douceur, sur le chemin en fleurs. Silence. À Albert Samin. Silence. Puis une hirondelle sur un contrevent fait un bruit d'azur dans l'air frais et bleuissant, toute seule. Puis deux sabots traînassent dans la rue. La campagne est pâle, mais au ciel gris qui remue, on voit déjà le bleu qui chauffera le jour. Je pense aux amours des vieux temps, aux amours de ceux qui habitaient au parc des beaux pays, riches en vignes, en blé, en foin et en maïs. Les pans bleus remuaient sur les pelouses vertes, et les feuilles vertes se miraient aux vitres vertes, dans le réveillement du ciel devenu vert. Les chênes dans l'étable, où l'ombre était ouverte, avaient un bruit tremblé de choquement de verre. Je pense au vieux château de la propriété, aux chasseurs s'en allant par les matins d'été, aux aboiements longs des chiens flaireurs qui rampent. Dans l'énorme escalier, cirée était la rampe. La porte était haute, d'où les jeunes mariés, en écoutant partir les grands-pères, riaient, s'entrelaçaient et joignaient leurs jolies lèvres, pendant que tremblaient au gîte d'argent les lièvres. Que ces temps étaient beaux, où les meubles empires luisaient par le vernis et les poignées de cuivre. Cela était charmant, très laid et régulier, comme le chapeau de Napoléon Ier. Je pense aussi aux soirées où les petites filles jouaient au volant près de la haute grille. Elles avaient des pantalons qui dépassaient leurs robes convenables et atteignaient leurs pieds. Herminie, Coralie, Clémence, Sélanire, Aménaïde, Athénaïs, Julie, Zulmire. Leurs grands chapeaux de paille avaient de longs rubans. Tout à coup, un paon bleu se perchait sur un banc. Une raquette lançait un dernier volant qui mourait dans la nuit, qui dormait au feuillage, pendant qu'on entendait un roulement d'orage. Avec ton parapluie bleu et tes brebis sales,
avec tes vêtements qui sentent le fromage. Tu t'en vas vers le ciel du coteau, appuyé sur ton bâton de houx, de chêne ou de néfilier. Tu suis le chien au poil dur et l'âne portant les bidons ternes sur son dos saillant. Tu passeras devant les forgerons des villages. Puis tu regagneras la balsamique montagne, où ton troupeau paîtra comme des buissons blancs. Là, des vapeurs cachent les pics en se traînant. Là, volent des vautours au col pelé et s'allument des fumées rouges dans des brumes nocturnes. Là, tu regarderas avec tranquillité l'Esprit de Dieu planer sur cette immensité. Dans le verger. Dans le verger où sont les arbres de lumière, la pulpe des fruits lourds pleure ses larmes d'or, et l'immense Bagdad s'alanguit et s'endort sous le ciel étouffant qui bleuit la rivière. Il est 2 heures. Les palais silencieux ont des repas au fond des grandes salles froides, et Sindbad le marin, sous les tentures roides, passe l'Alcarazas d'un air sentencieux. Mangeant l'agneau rôti puis les pâtes d'amande, tous laissent fuir la vie en écoutant pleuvoir les seaux d'eau qu'au seuil blanc jette un esclave noir. Les passants curieux lui posent des demandes. C'est Sindbad le marin qui donne un grand repas. C'est Sindbad l'avisé marin dont l'opulence est renommée et que l'on écoute en silence. Sa galère était belle et s'en allait là-bas. Il sent très bon le camphre et les rares arômes. Sa tête est parfumée et son nez aquilin tombe railleusement sur sa barbe de lin. Il a la connaissance et le savoir des hommes. Il parle et le soleil oblique sur Bagdad jette une braise immense où s'endorment les palmes, et les convives tous judicieux et calmes écoutent gravement ce que leur dit Sindbad. Laisse les nuages. Laisse les nuages blancs passer au soleil. Il n'y a ici que toi, la terre et le ciel. Ne pense à presque rien. Douce comme du miel, auprès des cressons bleus, les brebis viendront boire. La fille chantera dans la métairie noire, et sur la terre tiède, il tombera des poires. La vieille tremblera sur le rouet tremblant, le bélier bêlera dans le troupeau bêlant, et la fille aimera l'amour de son amant. Les ânes passeront en frissonnant de mouches. La mère chantera sur l'enfant qu'elle couche, et je t'embrasserai la bouche sur la bouche. Puis le ciel sera bleu, puis
le ciel sera gris, les oiseaux chanteront, et pousseront des cris, et auprès du vieux puits, il poussera des buis. Écoute, mon ami, il y a sous la grange un nid d'hirondelles petites et criardes, et qui ont la douceur de la vie calme et sage. Les grands chars sont passés, sur leurs cornes luisantes, les bœufs avaient les longues fougères ombrageantes des bois glacés d'été qui ont des sources lentes. On a coupé les blés qui dormaient au soleil, puis la pluie est venue, elle est venue du ciel, elle a noyé le blé et a mangé le miel. On a coupé mon cœur qui dormait au soleil. Une fille est venue, elle est venue du ciel, elle a noyé mon cœur et a mangé le miel. Mais la douleur est douce et ton amour est doux. Tu m'as donné ton cœur, ta tête et tes genoux. Nous ne faisons plus qu'un, et ton cœur est à nous. Ce sont les travaux. Ce sont les travaux de l'homme qui sont grands. Celui qui met le lait dans les vases de bois, celui qui cueille les épis de blé piquants et droits, celui qui garde les vaches près des aunes frais, celui qui fait saigner les bouleaux des forêts, celui qui tord près des ruisseaux vifs les osiers, celui qui raccommode les vieux souliers près d'un foyer obscur, d'un vieux chat galeux, d'un merle qui dort, et des enfants heureux. Celui qui tisse et fait un bruit retombant, lorsqu'à minuit les grillons chantent aigrement. Celui qui fait le pain, celui qui fait le vin, celui qui sème l'ail et les choux au jardin, celui qui recueille les œufs tièdes. J'aime dans le temps Clara des Lébeuses, l'écolière des anciens pensionnats, qui allait les soirs chauds sous les tilleuls lire les magazines d'autrefois. Je n'aime qu'elle, et je sens sur mon cœur la lumière bleue de sa gorge blanche. Où est-elle? Où était donc ce bonheur? Dans sa chambre claire, il entrait des branches. Elle n'est peut-être pas encore morte, ou peut-être que nous l'étions tous deux. La grande cour avait des feuilles mortes dans le vent froid des fins d'été très vieux. Te souviens-tu de ces plumes de paon dans un grand vase auprès de coquillages? On apprenait qu'on avait fait naufrage, on appelait Terre-Neuve le banc. Viens, viens, ma chère Clara des Lébeuses, aimons-nous encore si tu existes. Le vieux jardin a de vieilles tulipes. Viens toute nue, ô Clara des Lébeuses.
Vieille marine. Vieille marine, enseigne noire galonnée d'or, qui allait observer le passage de Vénus, et qui mettait la fille du planteur nue dans l'habitation basse par les nuits chaudes. C'était d'une langueur, c'était d'une tiédeur, de fleurs blanches qui, près des vasières, meurent. La bien-aimée était apathique et songeuse, avec un collier noir à son cou de tubéreuse. Elle se donnait ardemment, et vos rendez-vous avaient lieu dans la petite chambre basse, où étaient tes cartes et tes compas, et le daguerreotype de tes petites sœurs. Tes livres étaient le manuel d'astronomie, le guide du marin et l'atlas des végétaux, achetés à la capitale, dans une librairie dont le timbre était un chapeau de matelot. Vos baisers se mêlaient aux cris du large fleuve, où traînent les racines de salses pareilles qui rendent l'eau salutaire à tous ceux qu'atteint la syphilis dans ces contrées du soleil. Vous cherchiez dans l'obscurité des étoiles le frisson langoureux d'une mer pacifique, et tu ne cherchais plus dans le ciel magnifique l'éclipse mystérieuse et noire. Un souci cependant à ton œil lointain, ô jeune enseigne, errait comme un insecte en l'air. Ce n'était point la crainte des dangers marins, ou le souvenir de dents serrées des matelots au fer, que non, quelque duel de ces vieilles marines avait à tout jamais empoisonné ton cœur. Tu avais tué l'ami le plus cher à ton cœur. Tu gardais son mouchoir en sang dans ta poitrine. Et dans cette nuit chaude ta douleur ne pouvait s'apaiser, bien que, douce et lascive, la fille du colon, évanouie de langueur, nouât au tien son corps battu d'amour et ivre. Si tu pouvais savoir toute la tristesse qui est au fond de mon cœur, tu la comparerais aux larmes d'une pauvre mère bien malade, à la figure usée, creuse, torturée et pâle, pauvre mère qui sent qu'elle va bientôt mourir, et qui déplie pour son enfant le plus petit, déplie pour le lui donner, un jouet de 13 sous, un jouet luisant, un jouet. Les villages. À Madame Jeanne-Charles Lacoste. Les villages brillent au soleil dans les plaines, pleins de clochers, de rivières, d'auberges noires. Au soleil ou sous la pluie grise ou dans la neige, avec des cris aigus de coqs, avec des blés,
avec des chars qui vont lentement au labour, avec des charrues qui sont couleur de la lune, avec des voix de paysans qui ont des sabots lourds, avec des femmes qui ont la peau en terre brune, avec des matins bleus, avec des soirées bleues, avec des champs de paille qui sentent la menthe, avec des fontaines crues où l'eau claire chante, avec des oiseaux qui font balancer leur queue, avec des jardins, des vieilles paralysées, des sons d'angélus, des piaillements de poules, avec des chants de vêpres et de noires croisées, et des hommes qui chantent et d'autres qui se saoulent, avec des églises calmes où, quand il y a des journées de chaleur, on sent une odeur fade et fraîche et un si grand silence qu'on dirait qu'une chaise a grincé dans le froid, avec des routes longues et blanches où dansent les cailloux au soleil, avec des kilomètres, avec les pigeons des demeures des vieux prêtres, avec des gens qui rient et d'autres de souffrance, avec la nuit qui tombe sur les grands champs, avec des grincements de chars, des paysans calmes qui semblent réfléchir et qui ont l'air, au loin, de se fondre dans la nuit lentement et grand, avec de pauvres bœufs qui beuglent dans les tables, les cris longs et poignants des cochons qu'on égorge, avec des verres épais posés sur les tables et des femmes portant leurs petits sur la gorge, avec des voleurs qui vont entre deux gendarmes, avec le tonnerre qui ouvre les grands chênes en faisant un bruit de char tout rempli de pierres qui roulerait dans un bas-fond tout noir et large, avec un petit oiseau dans le vieux jardin qui crie tout seul auprès des roses de la vigne, avec des enfants qui vont pêcher à la ligne, avec le bougement bleu du vent dans les lins, avec la terre, avec la mer, avec le ciel, avec des feux lointains qui semblent respirer sur les collines quand la nuit vient de tomber, et qu'un homme chante au loin dans le grand silence, avec des sentiers où, quand c'est le mois d'octobre, le vent fait voler les feuilles de châtaignier qui grattent les petits cailloux ronds des sentiers, avec des soirs de pluie pleins de lumière jaune, avec des chiens qui aboient au loin longuement, avec des lièvres et le mois de Marie sonnant, et puis les vieux curés des tristes presbytères qui lisent près des roses le soir leur bréviaire, avec les étables où sont les douces génisses et les vaches poussant de longs gémissements, et les cochons
qu'on tue en les saignant longtemps, et leurs cris aigus de mort quand ils s'affaiblissent. Avec les oiseaux gais dont la voix est mouillée près de l'eau sur les petites branches qui plient, et, sautant comme des boules roulent les pies qui crient et dont la voix semble toute rouillée. Ainsi vont dans les larges plaines les villages éparpillés qui chantent dans l'air bleu et clair, ou qui se taisent sous le ciel couleur de fer, sous les raides pluies fines en travers qui bruissaillent. Avec un chat immobile au milieu d'un champ, avec les femmes appalants qui songent, laissant tomber les grains de maïs, et comme si elles pensaient qu'il ne faut pas contrarier la terre, avec les hommes qui prennent dans un tamis de l'engrais qu'ils lancent fort au-dessus de terre, qui fait au soleil un nuage de poussière, avec la nuit épaisse où tout est endormi. Ainsi vont les doux villages éparpillés sur les coteaux, au flanc des coteaux, à leurs pieds, dans les plaines, dans les vallées, le long des gaves, près des routes, près des villes et des montagnes, avec les clochers minces au-dessus des toits, avec, sur les chemins qui se croisent, des croix, avec des troupeaux longs qui ont des cloches rauques, et le berger fatigué traînant ses sabots, avec des roues de moulin noirs battant l'eau claire et faisant au soleil de la poudrure en verre, avec le bois à l'odeur aigre et forte, avec des pivers qui cognent les arbres de leur bec, avec les vignes au soleil et les ajoncs. Les villages s'étendent ainsi parmi les plaines. Il y en a encore, et les graines sortent. Les clochers sont pleins d'oiseaux et les sillons, avec la caille qui court inquiètement, avec le lièvre blessé qui crie, plein de sang noir, avec les ruisseaux en cuivre quand c'est le soir, qui ont l'air de se cailler très lentement, avec les palombes aux yeux rouges et tout ronds, qui arrivent de loin dans le gris des nuages, et les grues qui grincent dans le froid et qui font, comme des serrures rouillées, un bruit sauvage, avec les paysans en noir allant le matin à quelque enterrement de quelque vieux village où ils iront manger du pain et du fromage et boire dans un verre épais un peu de vin, avec les prairies d'eau où se coulent des râles, avec les crimes qu'on commet sur les chemins, et les mendiants idiots avec des képis sales, mendiant des sous noirs avec leurs pauvres mains, avec la prétention des hommes politiques, avec le bruit glacé des sabots dans la rue, et les journaux collés sur la place publique,
sur laquelle passe un long vol de grandes grues, avec les oiseaux attachés par une patte que font souffrir des enfants devant les portes, des enfants que l'on peigne aux figures plates, aux figures en suif rouge, luisantes et béates, avec les grands coteaux où le soleil est doux, et le bois frais où claque la tiède pluie d'orage, et les arrêts quand ils marchent des grands bœufs roux, que conduit en sifflant un enfant du village. Ô Mérinthe, à Raymond Bonheur. On m'éreinte dans le musée des familles, moi qui chante les anciens magazines et les rires charmants des jeunes filles qui lisaient à l'ombre des charmilles. Une d'elles, rêveuse, et ses yeux bleus au ciel, le coude à son genou et la main au menton, songeait à ce cousin, Eudore des Courcelles, qui montait à cheval parfaitement, disait-on. Plus d'une fois, dans son pupitre au Sacré-Cœur, près des pensées mortes de son jardin mélancolique, elle ouvrait le musée en cachette pour lire la suite du Diable au fumoir ou de Fort l'honneur. Mais dans un numéro, à la 5e page, une illustration représentait un page qui, dans la langueur des jardins d'Espagne, parlait d'amour à une douce et longue dame. Et ce page ressemblait à ce cousin. Et c'est pourquoi la maîtresse générale, Madame Lesgrilleul, voyant l'enfant songeuse, l'avait en grand soin et lui donnait de la mélisse ou du tilleul. Puis un jour, le roman du musée des familles finissait ainsi qu'un baiser dans un beau soir. Et puis, un autre jour, la mère de Camille faisait mander sa chère enfant dans le parloir. « Mon enfant, j'ai une nouvelle heureuse à t'apprendre. Nous serons tous de noces à la fin de l'automne. Céline m'a appris le mariage d'Eudore. Il épouse Cora, et ils vivront à la butte grande. À propos, ajoutait la mère, ton cousin va s'absenter et a peur que Cora ne s'ennuie. Où as-tu laissé ce musée des familles qui t'intéressait tant, celui de 45 ?» Alors l'enfant ne pouvait plus se retenir. Son sein gonflé de rage éclatait en sanglots, et elle répondait, en hoquetant ses mots. « L'année 45, elle est dans mon pupitre. » La salle à manger. À Monsieur Adrien Planté. Il y a une armoire à peine luisante qui a entendu les voix de mes grands-tantes, qui a entendu la voix de mon grand-père, qui a entendu la voix de mon père. À ses souvenirs, l'armoire est fidèle. On a tort de croire qu'elle ne sait que se taire, car je cause avec elle.
Il y a aussi un coucou en bois. Je ne sais pourquoi, il n'a plus de voix. Je ne veux pas le lui demander. Peut-être qu'elle est cassée, la voix qui était dans son ressort, tout bonnement, comme celle des morts. Il y a aussi un vieux buffet qui sent la cire, la confiture, la viande, le pain et les poires mûres. C'est un serviteur fidèle qui sait qu'il ne doit rien nous voler. Il est venu chez moi bien des hommes et des femmes qui n'ont pas cru à ces petites âmes, et je souris que l'on me pense seul vivant quand un visiteur me dit en entrant: « Comment allez-vous, monsieur Jam ?»